La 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 la
ありがとうございます。さらばアンドロメダという曲でございました。続きましてお聴きください。さすらいのカウボーイ。Just when I went a summer a couple of months ago, after all our time together, it was hard to see her go. She called me right up, she arrived, asked me one more time to come. I'm living on the LA freeway, am I kind of having fun? I think I'd rather be a cowboy.When we were just beginning, it was such an easy way. Living back up in the mountain, singing songs for sunny days. She got tired of picking daisies.And cooking my meals for me. She can live her life she wants to, yes, but it's all right with me. I think I'd rather be a cowboy. I think I'd rather ride away. I think I'd rather be a cowboy. I'd lay me downI'd rather live on the side of a mountain than wander through canyons of concrete and steel. I'd rather live with the rain and sunshine than lay on my sundown and starry.Of her laughter is a cold and empty sound, but her memories always makes me smile. And I want you to know I love her, yes, I love her just enough to let her go. I think I'd rather be a cowboy. I think I'd rather.ありがとうございます。本日は、お忙しい中、ようこそ、銀座タクトにおいでくださいました、カントリー道路でございます。カントリー道路です。ね、ジョン・デンバーの代表曲のカントリーロードのロードをひっくり返しただけの、バンド名でございますけれどね、かれこれ、私たちもですね、結成しまして15年、ちょうど15年なんですね。2000年に、結成しまして、細々とですね、
続けてきました結果ですね、なんと15年も、続いてしまったと、結成当初はね、あのパイナップラーズというよくわかんないバンド名だったんですけど、その後、思いのほか長く続いてしまったんで、ちょっとこのバンド名じゃ変だよねってことで、もっと変な名前のカントリードローに変わったというね、そういう、経緯でございますけれどね、ジョン・デンバーさん、ジョン・デンバーって皆さんご存知でしょうか、今からかれこれ、40年ぐらい前に、ものすごく一世を風靡したアメリカのシンガーさんなんですよ。シンガーソングライターさんなんですよ。で、今日はね、私たちはずっとその、15年間ですね、もう石にかじりついたようにですね、ジョン・デンバーのトリビュート一筋に、やってきてですね、皆様の迷惑も顧みず、続けてまいりましたが、今年はですね、ジョン・デンバーが、デビューを果たしてからちょうど50周年なんですね。もう毎年ね、なんかにこじつけちゃう、ライブをやる口実にしてるんですけど、ちょうど今から50年前、1965年ですね、にジョン・デンバーデビューを飾ったんですね。その時はですね、ソロ歌手じゃなくて、ミッチェル・トリオというね、モダンフォークの、ピーター・ポール&メリーとか、キングストントリオとか、いろんな、グループがいたじゃないですか。そんな中でですね、チャド・ミッチェル・トリオというね、モダンフォークのトリオがいたんですけれど、その、センター、ね、指原幸子ちゃんに当たるセンターのチャド・ミッチェルがですね、脱退しちゃったんですね。すいませんね、脱退しちゃったんです。俺はブロードウェイに進出するぜっつって、チャド・ミッチェルトリオからチャド・ミッチェルが脱退しちゃったんですよ。でどうしようっつって、総選挙を行った結果、やるそうですけど、若きジョン・デンバーに白羽の矢が立ちまして、このように、この時ね、一応センターなんですけど、こう2人が先輩なんで、ジョンはこう右端の方にこういるというね、なんか何がそんなに楽しかったんでしょうか。すごいすっくり返って笑ってますけどね、本当にデビューできてやったみたいな、そういう気持ちだったのかもしれません。そこからね、その時がね、ジョン・デンバー20歳だったんですけれど、そこから結構時間をかけて遅咲きな感じで、その6年後にようやくこうカントリーロードが大ヒットして、スターの仲間入りをしたという人なんですけどね、その彼のね、こういろいろヒストリーを追いつつ、いろんな曲をね、お聴きいただけたらと思います。さあ、それじゃあね、次の曲いきましょうかね。これね、本当にジョン・デンバーってね、シンガーソングライターとして素晴らしい曲いっぱい書いてるんですけど、人がね、他のアーティストさんが書いた曲もちょこちょここれはという曲はカバーしたりするんですけど、次の曲はね、まさにその、代表的なものなんですけれども、ジョン・デンバーのこう自伝的な彼はこう自然が大好きで、もう本当にいろんな森だ木だ川だみたいなものとこう、一体化するみたいなビジョンを持った人なんですけれど、そんな世界観がまさに、描かれている曲なんですね。マイケル・マーフィーっていう人が書いたんですけど、それをもうまさに自分がもうこれ書きたかった歌なんだと言って、歌っていた曲です。 Boy from the Country という曲です。あ、ごめん、ちょっと待って、あ、いいんだよね、ごめん、なんかもう今更曲違ったかなと思って、あ、ごめんなさい、失礼しました。 Take 2. Because he called
people even said a boy from the country was insane. Because he spoke to fish in the creek. He tried to tell us that the animals can speak. How do you know they don't? Just because they've never spoken to you. Boy from the country left his home when he was young. Boy from the country he loved the sun, yes he does. He tried to tell us land. We just turned our heads and laughed. You see, we did not understand. Sometimes I think the boy from the country is the only one to see. Doesn't want to see the forest for the trees. Boy from the country left his home when he was young. Boy from the country he loved the sun. ありがとうございます。ボーイフロムザカントリーでした。さあ、じゃあ、リリシーやついきましょうか。リリシーやつ。Almost exactly a year ago, I came here for the very first time. Looking up at the Spanish window.From the trail on the edge of the timberline, I went off on a journey to find myself, maybe find my way back home. Then many an hour all by myself, in the darkest of night, I was never ever alone. Oh, yeah, back in the Southwest mountains again, on the ride with some good old boys. Tell them stories around a campfire. The sound of laughter is a lion's roar. There's something in that light of wilderness. It's a magical thing to me. Like a sky just a little bit brighter. And your life is everything that you like it to be. Yeah, yeah.
Guess that it's just about over now. Everything's about to change. Everything's a brand new number, darling. Everything's a brand new game. And it's funny, I can't even call you back. After all the bit we've been through, for the time is the master of healing. And love is the master of everything that we do. Today's the day that my life starts all over again. Oh, yeah, yeah, yeah. Love is the Master というね、曲でございました。はい、それでね、そんなことで、お届けしておりますが、あのそもそもがこいつなんだいこの格好と、思われてらっしゃる方もいらっしゃることと思いますが、これはですね、あのジョン・デンバーさんのコスプレだったんですね。はい、あのこれちなみにこのアルバムはあのグレテストヒッツというね、もう今から42年ぐらい前に発売されましてですね、本当に一家に一枚あるぐらい当時は売れたアルバムなんですよ、ね、でみんなこのジョン・デンバーのこのアウトドアなイメージにこうね、わーいと、かっこいい、かっこいいのかどうか知らないけど憧れまして、なんかこうダウンジャケットとかね、着たりとか、そういうあのみんな思わず真似したかったり真似したくなかったりっていう、あのそういう存在だと。やっぱりね、あのなんだろう、このジョンに憧れる人もいれば、そのロックファンとかからはやっぱり、あんなの恥ずかしいぜみたいな、あのやっぱりね、人気者だけにこうね、そういうやっぱりあの反発もあったというね、まあそれだけに、あのなんでしょう、あの非常に影響力のある、人だったんですね、今から40年くらい前に。はい、そんなジョン・デンバーの曲をお届けしております。それでですね、あの今あのお見せしましたグレテストヒッツというアルバムにね、これ入ってる曲なんですけれど、そのなんていうの、コメントが書いてるんですね、ジョンのコメントが、ね、あのこのアルバムを、ね、出すことができて嬉しい、で一つあの言いたいのは、あの僕の一番気に入ってる曲があるんですけど、素晴らしい歌詞を持ったメロディーを持った曲なんですけれど、誰もリクエストしてくれないんだっていうような、なんか愚痴っぽいコメントが書いてあるんですけど、でそれを機にこうみんながこう、ね、あのその曲に注目するようになったというね、で本当にいい曲なんですよ、そういう曲でございます。あの本当にね、これあのもう歌うたびに言うんですけれど、こう世知辛い世の中ですよねみたいなこう話から始めて、あのこの歌にはもう本当にこう、ね、人がこう、ね、地上で生きていく、そのなんていうのかな、理想みたいなものが歌われているんですよね。もう人はこう愚かなことばっかりするじゃないですか、なんか争って殺し合ったりとか、なんかいろいろ奪い合ったりとかね、でももう行く先真っ暗みたいな、もういつの時代もみんなね行く先真っ暗と思って生きてるんですけれど、まあ、今もまたね、行く先真っ暗感がさらに増幅しているような気はするんですけど、まあそれだけにあのこういう曲っていうのがね、あのこういいんだか悪いんだか分かりませんけれど、こう普遍性があるわけなんですね。いつの時代に聴いてもこうあの真理が、ね、真実が含まれているというね、要するにね、こういうことなんですよ。もう未来に悲観をしてしまうときは、子供たちを見なさいとね、子供たちの愛らしい、こっちだよみたいな笑い声、
それとこうあのね秋島のあのねあの植物公園みたいなところでこう花々が揺れてる様を思い浮かべなさいよと。今ねコスモスがきっとバーって死ぬほど咲いてますよ。そういうのを思い浮かべればそのね進むべき道が見えてくるんではなかろうかと、いう曲でございます。お聴きください。 Rhymes and Reasons。To me of sadness and the coming of the winter, fear that is within you now that seems to never end, and the dreams that have forget you, and I hope that you've forgotten me, and you tell me that you need me now, and you want to be my friend, and you wonder where we're going.Where's the rhyme? Where's the reasons? And it's you cannot accept. It is here we must begin to seek the wisdom of the children. And the graceful way of flowers in the wind. For the children and the flowers are my sisters and my brothers.Their laughter and their loveliness could clear a cloudy day, like the music of the mountains and the colors of the rainbow. They're a promise of the future and a blessing for today.And the towers fall around us. The sun is slowly fading, and it's colder than the sea. It is returned from the desert to the mountains. They shall meet us by the hand and by the heart. You will comfort you and me in their innocence and trusting. They will teach us to be free.And my brothers, their laughter and their loveliness could clear a cloudy day. And the songs that I am singing is a prayer to non-believers. Come and stand beside us, we can find a better way.And Reasons という、曲でございました。さあそれではですねここでちょっと初めての試みをね、してみたいと思うんですけれど、皆さんねジョン・デンバーがこう動いて歌ってる姿っていうのを見たことがね、ない方も、いらっしゃるかと思います。あと、ジョン・デンバーのファンの方でも実物を見たことがないという方も、ね、ライブを、ご覧になったことがないという方もいらっしゃると思うんですけれど、今日はですねちょっと一つの試みとしましてですねジョンの、生前の映像をここに映し出しまして、それに合わせてカントリードールの皆さんがバッキングするという演奏するというねそういうことをねやってみたいと思います。ちょっとうまくいきますかどうか、ご覧ください。Sunshine on my shoulder
me happy. Sunshine in my eyes can make me cry. Sunshine on the water looks so lovely. Sunshine almost always makes me high. If I had a day that I could give you, I'd give to you a day just like today. うまくいきましたね。いや、あのね、ご覧になってる方は分かりづらいかもしれないですけど、あの今ギター一本の弾き語りの、ね、演奏なんで、結構ね、曲長で、あのジョンがね、あの好きにテンポを変えながら歌っているもんで、ものすごくね、合わせるのが、大変だったりするんですが、なんとか、うまくいきました。なんかね、本当にコンサートを見てるみたいな感じありませんでしたか？ね、もう僕とかもういらないよね。まだこの後歌うんかみたいな感じですけれど、はい、それではね、あのここで、カントリー道路のねメンバーを紹介させていただきたいと思います。それではまずはキーボードから、市場太郎さん。素敵なキーボードと、そして美しい、コーラスを聴かせてくれています。そして、こちらのピンクの方はですね、本当に常にピンクの、衣装や小物や、様々なものを、身につけている方なんです。ご紹介しましょう。パーカッションとコーラス、根岸キヌエスト。はい、そして力強い、そして温かみのあるベースを聴かせてくれてるのは塩田佳代子さん。はい、そしてこの貫禄、ね、今回、初めてですね、私お願いしましてですね、カントリー道路ぜひ、お手伝いしてくださいということでですね、もう本当にね、もう雲の上のような、ところにいらっしゃる
方なんですよ。もう高木ブーの雷さんぐらいの勢いで。もうダメ元でお願いしましたところ、あいいよみたいなね、気さくな、お答えをいただきましてですね、参加していただいています。今のね、映像とのコラボとかももうこの方のもう素晴らしいね、リズムキープなくして、成立しなかったんですけど、本当に、ね、なんていうんですかね、バンドとして、ライブでできることの幅がめっちゃ底上げされて、もうこれでバンドもあと10年ぐらい持つかなと思っておりますけど、ご紹介しましょう。渡辺拓さん。そしてですね、こちらまた大物感を漂わせている方なんですけれど、若干こうテディベアとかね、あとチャイルドプレイのチャッキー君とかにも若干似ているという噂があるんですけれど、でも実はねすごい、この方もね、太った方なんですよ。もう音楽業界人なんですね。もう一緒に飲んでると全部逆さまに喋るんですよ、ね、もう なんだか忘れちゃいましたけど、この例を挙げると何でしょうね、まあいいや長くなっちゃうんで。あ、ギターならターギーとかね、全部ひっくり返すんですよ。あ、やっぱ業界人ってひっくり返すんだって。でこの方私ジョン・デンバーも昔は日本ビクターだったり、その後 RVC になり、その後 BMG ファンハウスになりって移り変わっていったんですね、所属レコード会社が。で今なんとRCA ってソニーになっちゃいまして、なんとソニーミュージック所属なんですね、ジョン・デンバーはね。でその、ソニーミュージックでこう一時ですね大変お世話になりまして、エルヴィス・プレスリー関連ので、お世話になりつつ、ジョン・デンバーの紙ジャケの企画とかもですね、企画されましてですね、そこにちょっと私も1枚かませていただいて、その紙ジャケの元になるこう、LP 版を、提供させていただいたりとか、いろいろですね懇意にさせていただいたんですけれど、そこに付け込みましてですね、先代 のギタリストが脱退した時にですね、松山さんならやってくれるに違いないということで、でジョン・デンバーのねリードギター、エルキのリードギターをジェームズ・バートンというね、方が、弾いてまして、まあ私も彼もそのジェームズ・バートン大好きということで、そのジョン・デンバーのトリビュートバンドでそのジェームズ・バートンへのこうリスペクトをこう、ね、表現するというのもありなんじゃないですかみたいなこう甘い言葉で誘いましてですね、ママと、弾いていただいております。ご紹介しましょう。松山拓也さんです。はい、そして、リズムギター、もう本当にね結成当時から、結成以前から、まあ、この2人とかがこううだうだと酒を飲んでいる流れの中でこのバンドにつながっていったみたいなヒストリーもありまして、本当に互いにねそのジョン・デンバーの音楽によって非常に、結びつけられたというね、赤い糸で、結ばれていたんでしょうか。そんな人です。ご紹介しましょう。佐々木健一。そして、アコギ職人、ご紹介しましょう、ね、若干酒井正明さんにビジュアルが似てるという噂もあるんですけれど、本当にこの方もですね結成当時からお世話になっております。ご紹介しましょう。塩田誠二郎さんです。はい、さあではここでですねゲストの方をね、今日は年取ってるのと若いのと多数取り揃えております。多数じゃないか、数人取り揃えております。
まずはですね、年季の入った方からですね、ご紹介したいと思います。このいや僕はね、あのコスプレなんですけれど、ご紹介するこの方はですね、もうこのイメージのまま年を取ったみたいな、本当にジョン・デンバーと同じ顔の人が日本にいるんだみたいなね、そういう驚きを持ってお迎えいただきたいと思います。菅勝利さんです。タギそこいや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 、あ、こちょっと今日は正常期的な、ね、雰囲気でね、いやー本当に、いや似てるでしょ、ベストアルバムね。いやいやいや、でもなんか歌詞に不安があるよね。ここに付箋で一回貼ってあるんですよバラさないよ、外すやん。いやいやいや、実はあのね、実は先月のリハの時にね、大変でしたね。肉離れを起こしました。あの電車に、唐北行きの電車に乗りたいなとか言って、あのギターを持って慌てて走ったらグギーって肉離れになっちゃって、誰か後ろから蹴飛ばしたかなと思って後ろ振り返ったら誰もいなかったで、まあ、あのお医者さん行ってね、言われたこと、菅さんもう若くないんですから瞬発的な動きはやめてくださいって言われてその時のリハーサルはもうね、ボロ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 、もう歌詞全部は何十年も歌ってる曲全部ね、歌詞忘れちゃってね、で今日こう付箋で貼ってきたまだ完璧に治ってないじゃあね、この肉離れの治り具合がどのぐらいのものなのかね、ぜひお聞きいただきたいと思います。じゃあ、もう休みたい一心で、大変さダメだよ、ほら自分飛ばしてるよ。そう、休みたい一心で帰ろうとしてました。じゃあちょっとこの2人でね、コラボ、偽物対本物ということでねThe storm across the valley cries all the way inShoulder. Did the track out on the full lane, the mile of old lane. Why did always be just makes it cold? He's now away from riding on a plate up in the sky. The tin day on the moonMerry gone. The fire's so free burning, suffers on the stove. Light your eye makes me warm.Outside, I can't
like a pine so pre-burning, suffers on the soul. Light in your eyes makes me warm. ここでじゃあ満を持して菅さんコーナー行きましょうかね。満を持してじゃあよろしくお願いします。はい、ということで、分かりました、はい、で何気に私はこう目立って出てきましたけど、私の後をついて今日バンジョーとマンドリンをやってもらってます。桜井和彦です。ね、彼と知り合ってちょうど10年近くなるんですけども、まあ、本当にお願いしていろんなところに手伝ってもらってるんですが、来月はちょっと埼玉県の蓮田というところのお祭りに依頼がありまして2人で出るんですけどね、ボビー・オロゴンが出るそうなんですが、あっちは30分でギャラ30万ということでね、僕らは多分2人で1人1万円ずつぐらいもらえればいいのかなと思いますけどね、いろいろやっておりますけど、ということで、ジョンの曲で、ちょっとカントリーっぽい、それこそベストアルバムみたいな曲ですね。マシルです。How long can they be here? Oh, the father's only boy. Oh, the sounds cold, the canvas. Oh, the mother pride and joy. Yes, I'm George.Love just made you wonder. Gold just in the candy sleepy. Blue just can the summer sky. All the stories that they stole me. Back when I was just a man.Yes, I'm George, and he will raise the
離れしてからちょっとね、歌詞を使わないと言いつつね、これ見てないんですけど、なんか置いてあるとちょっと安心かなみたいなね、だいたい横文字なんでもうついていけないんですけどね、そんなわけで、だから先月ですか、しばらくの間の杖をついて通勤をしておりましたよね。これやっぱりいろんなことがありまして、普段僕は見かけが若いと思ってたんですけど、電車の中で席を譲られたりね交差点でね、大きなバスが止まった時は私も本当恐縮してしまいましたけどね。で、何を隠していないんですけど、パンチョ&デンバっていうのをね、高田馬場でやっておりまして、で、パンチョさんは僕より年が20ぐらい上なんでずっと前から杖をついてたんですけどね、いつの間にかステッキブラザーズというふうに、素敵な名前を付けられるようになりまして、パンチョ&デンバは今度ステッキブラザーズという来年から活動しようかなって勝手に思ってたので、ね、却下されましたけどね、それではジョンのもう一曲ね、カントリーのチャートで、上った曲ですね、ワイルドモンタナスカイという曲なんですけどね、桜井君の盤上をフューチャーしていってみたいと思います。ワン、ツー、スリー、フォー。 Good morning, beloved bodies, early morning rain, waiting for the waterHome again, pretty woman from south, pretty first the story was when his mother took him to a nurse, softly she did say, oh, Montana, give a child a home, give mother of the family and a woman of his own, give him a fire in his eye, give him a wine in his eye, give him a wine for father in a while.He never had to cry. He never did father. He never did ask why. And never knew the answer, but I make an easy way. The love of the wilderness, be a man that I've been. His mother led her to him into his family and his home. Gave me a hand in for the good Lord, and swear to call him home. And land be far, and land left the land, and land be the season, and landYou said I'd only flown. You said you've been running and been paid back home. Now the storm across the mountain, but aching in his heart. Said he came to the page and made brand new stars. Now never told the story the time he was young. Some said lawyer, some said he was young. There's some singing in city, there's city couldn't be. There's some singing in country, there's city couldn't be. Oh, Montana, give me a child of home. Give me a love of the family and a woman and a love of his own. Give me a fire in his eye, give me a wine in his hand. Give me a wine and for brother in a wildSome blood is gone, some blood is gone.
voice, give me voice to the dawn. Give voice to the windless, like it is gone. Oh, Montana, give me shadow. Give me love of the family and the woman that is on. Give me wine and his eye, give me wine and his eye, give me wine. プレ登場で偽物が来ました。いやーもう素晴らしかったね。アメリカの大地、大空を感じさせる菅さんの歌でした。ありがとうございました。いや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 、あ、すみません、そんな奥まったところに入っていただいちゃって大地を感じていただいて、ね、大地を感じさせた後、ここの裏紙に入ってきましたね。肉離れ大丈夫いや、どうも気をつけて、あの楽屋にお戻りください。ありがとうございました。さてお届けしておりますジョン・デンバーですが、彼があのデビューしたのが1965年ですが、10年がかりでね、あのスーパースターのポジションに上り詰めるんですね。今から40年前があの彼のキャリアのピークだだと思うんですけれど、その年にちょうど10月ですね、1975年の10月に発売されたのが、こういうね、微妙な感じの、ね、かっこいいなんかかっこよくないのかよくわからないんですけど、まあ、とにかくね、あの売れた、もう出せば売れた、ね、あのこれご覧の通りですね、どこにもジョン・デンバーとも何とも書いてないんですよ、ね、まあ、裏には書いてあるんですけど、あのでもこれで この顔さえ出しときゃ売れたっていうね、そういう時代があったんですよ40年ほど前にね。じゃあこの顔だけのアルバムから2曲ほどね、お届けしたいと思います。まずはね、これあの地味なあの悲しいお別れのね、あの恋人と別れちゃって、男がメソメソ後悔しているっていうあの歌詞なんですけれど、これがでもね、何出しても売れるから、もう全米ナンバーワンになっちゃったんですよ。じゃあお聴きください。I'm Sorry という曲です。It's cold here in the city. It always seems that way.I've been thinking about you almost every day. Thinking about the good times, thinking about the rain, thinking about how bad it feels alone again. I'm sorry for the way things are in China. I'm sorry things ain't what they used to be. But more than anything else, I'm sorry for myself. 'Cause you're not here with me. Our friends all ask about you. I say you're doing fine, and I expect to hear from you almost any time. But they all know I'm crying. I can't sleep at night. They all know I'm dying down deep inside. I'm sorry for all the lies I told you. I'm sorry for the things I didn't say. But more than anything else,
leave you right away. ありがとうございます。では同じ顔だけのアルバムからこれはね、まあ、ヒットとは関係なくアルバムのね、A 面の終わりから2番目に確か入っていた曲だと思います。地味な曲ですがお聴きください。Shipmates in Cheyenne, churchmen and candles. ちょっと肉離れが肉離れ映ったみたいごめん、もう一回お願いしますLaughter and farewell revolving his thoughts like a wind. Stallion the blazers, cities and lizards, I've lifted the medals of time. No sense of progression of age or direction.No mirror, no form, no rhyme. I hold me one, just one rising sun, till long after daylight is gone. I hold me one, just one rising sun, till my daylight of darkness.Is done. Kingdoms and couples, losers and lovers, evenings of blackberry wine, falling like sand, memories of heaven.Kisses and whispers inside. I hold me one, just one rising sun, till long after daylight is gone. I hold me one, one more rising sun, till my daylight of darkness is done.Is done.
ウィンドソングというね、風の歌というアルバムに入っている船乗りとシャイアンという、地味ながら、美しい曲でございました。さあ、お届けしておりますジョンデンバー、今日はね、二部構成でお届けします。まだ後半があるんですよすいません、本当に、ね、大丈夫ですかね、楽しんでいただけてますでしょうか。すいません、本当にね、もう今日は本当にね、温かいお客様で嬉しいです。じゃあ、次の曲でね、前半最後になります。その後ちょっとね、10分か、15分か休憩をいただきまして、後半のステージにまた、なだれ込みたいと思っておりますが、前半最後はね、ちょっと、手拍子などしていただいて、盛り上がっていただけたらと思います。お聴きください、素晴らしきカントリーボーイ。後半のステージでお会いしましょう。